Awe mainta tabata tin reunion di Rijksministerraad na Hulanda y mainta trempan m'a wordo informa door di nos Minister Plenipotenciario di dos decision importante cu ta toca Aruba. E prome ta un noticia cu mi ta considera uno hopi bon y esey ta cu Rijksministerraad a dicidi cu ta trek in e ley di RAFT. RAFT ta abreviacion pa Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Nos ta corda cu esaki tabata un di e condicionnan cu Hulanda a pone e tempo ey pa por a yuda Aruba atravesa e pandemia, pero cu nos tabata sa desde principio cu no tabata un ley cu tabata bon pa Aruba. Y nos desde e momento a negosha te cu awe nos a logra cu el a wordo kita for di mesa. Un djis mi ta bay un poco mas den extenso riba esaki. E di dos decision cu Conseho di Minister a tuma ta Esaki ta uno ménos bon, pero ku ta pone Aruba na un deadline pa trata e presupuesto 2025 i e deadline aki ta 31 di mart di 2025. Esaki ta algu ku mi ta konsiderá ménos bon, so durante di mi gabinete nos no a haya nos den un situashon asina ku bo por a evitá, pero ku bo ta haya e ora un tipo di instrukshon di Rijksministerraad ku ta duna bo un deadline. Lamentablemente, nos den ultimo añanan a percura pa presupuesto ta entrega na tempo pa por wòrdu tratá na tempo, pero e biaha aki nos ta cayendo laat. Un djis mi ta elaborá riba esei tambe. Mi ta bai un rato riba e promé punto y esei ta e tema di e ley di RAFT.